Así grabamos Me Enganché del Faraón en Minca Studio. Ya tú sabes el faraón, llegándote directo al corazón. Cambiaste todo, no puedo ni pensar. Me tuve que desahogar, no vayas a cambiar. Me toda la mañanita, siempre me trae el café. Si yo me enganché, si yo me enganché. Y así quedó el resultado. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo tú estás? No quisiera molestarte, pero tuve que llamarte. Sé que quizás no lo esperabas, pero tengo que confesarte que me muero por besarte.